Ta e motornan di recip, anto ku esei a kondusí ku nos a haña nos den situashon di ekstremo ku tur e produkshon a bini abou. Inmediatamente, naturalmente, nos personal a hasi tur esfuerso pa rekobrá. Esei ta loke nos a hasi den transkurso di mainta tambe. Anto kaminda ku gradualmente nos haya un mihor bista di e situashon. Anto ku konhuntamente ku e hermana kompania Elmar nos hasi esfuersonan pa rekobrá suministro di koriente riba nos isla. Esei te na un sierto momento e tabata bayendo bon. Sin embargo, den nos mesun planta nos a nos a enkontrá problemanan ku a kondusí un biaha mas pa un di dos blackout. Esei tabata rònt di 8 di mainta, e ora eksakto mi no ta kòrda, pero ta rònt di e tempu einan. Anto ku nos a bai trobe den un di dos intento di buska e manera pa rekobrá. Kada bes, naturalmente, ta importante pa nos determiná kiko ta e orígen di e problema. Importante ta pa atendé ku e orígen di e problema di forma ku nos por na manera responsabel rekobrá e suministro di energia. Di promé bes, manera mi a bisa, e promé blackout di 4:45, nos a pensa ku nos tin un bon determinashon di e orígen di e problema. Sin embargo, despues nos a ripará ku nos tabatin situashonnan instabil den e planta ku a kondusí na e di dos blackout. I despues di di dos blackout 8 or, einan nos a haya prudente pa tuma tur prekoushon, pa tuma nos tempu pa realmente determiná kiko ta kousando e problema. Nos a determiná esei i e personal na un manera responsabel i prudente gradualmente kuminsá rekobrá e energia, suministro di energia na nos isla, ku mas koutelo si, di forma ku pa dies pasá diesun nos a rekobrá suministro di energia riba ful nos isla den bon kooperashon ku NV Elmar. Esaki ta lamentabel, mi tin ku bis'é, ta lamentabel ku nos ta nos tin insidentenan di blackout, nan tin un impakto grandi riba nos komunidat. Nos ta konsiente di esei komo WEB Aruba NV. E ta asina ku e personal di WEB Aruba NV ku alma i kuerpo a hasi tur nan esfuersonan pa perkurá ku e periodo keda mas kòrtiku ta posibel. Nos mes den liña grandi ta tin sierto pensamentunan kon esaki por sosodé. Dus e ta asina ku nos ta hasiendo un transishon ku basta impakto, un transishon fundamental den nos produkshon di energia for di vapor pa 100% ku motor. Nos tin motornan kaba den operashon desde 2005, 6, pero awokinan ta e momento ku nos ta bai den un transishon total pa 100% di motor, kaminda ku un sierto momento nos tin ku tuma nos sentral di vapor for di servisio.